Bukan ikan. Siapa dong? Oh, no, Bang Omeng. Kagak, begini nih. Nih Pak nih ceritanya nih Pak nih. Si Adul mimpi terus serem. Gara-gara cincin ini. Nah sekarang mau ditangkep nih. Siapa yang punya cincin? Biasanya kan jin apa? Gitu. Janjin. Lu jangan mengalihkan pembicaraan lu. Sekarang lu, maksud lu apa tadi ya? Maksud lu apa? Nggak ada maksud. Udah Dul ya? Jangan sering berendam begitu Dul. Awas, lobang. Nggak ada nih. Macem-macem. Harus berapa gayung? Apa? Ya nggak dilihat gayungnya. Jongkok aja biasa, jongkok susah. Wah, jongkok. Ini dia, Bang. Saya cari-cari ada di sini. Jongkok aja. Bos. Apa sih nih? Ini Bang, saya cari-cari, saya mau pakai buat nyuci. Kenapa ada di sini? Ntar dulu ngapa, eh? Akan bisa pakai cari yang lain, ah. Cari, Enggak. Apaan nih? Ini saya mau pakai buat nyuci. Kan bos bisa pakai buat tuh pakai tuh. Urusan berisik lo. Lu gua lagi ngadi buat bang siang. Barang cari. Kurang ajar. Itu bule bisa aja ngubernya ya. Kalah panjang kayaknya kaki gua sama kaki dia. Ngumpet di mana lagi ya? Aduh. Jin. Ampun Tarsan, Jin. Tarsan kan nggak salah apa-apa, Jin. Kan diem baik. Hah. Nyangkut. Lu ngedukung si Jen. Tarzan, kde si? Unavená som už hľadať ho. Tam je Tarzan! Yes! Konečne som ťa dostala, ja ťa chytím a vyžmýkam z teba všetko. Tarzan! Setan! Mana setan lu? Mana setan? Mana setan? Mana setan? Mana setan? Ada setan. Ini? Bukan setan, lu. Mandi malam-malam masuk angin. Nih sekarang kita harus pancing. Segala sesuatu harus dipancing. Caranya? Biar seonnya datang. Setan? Iya. Nih. Cincinnya mana cincinnya? Ada. Mana? Nih. Mana lihat? Nih harus cincin harus lo pegang. Ya kan? Ntar pasti setannya datang. Sayanya di mana? Hah? Sayanya di mana? Di dalam. Nih. Bener nih, dalam. Masukin setan nih. Iya. Setan. Setan. Habis itu kalau udah datang, saya tangkep, mau masukin botol ya. Ah, kayak botol-botol susah dulu. Dulu gue pernah nih pakai botol teh yang manis tuh, bekasnya botolnya. Iya. Gue pancing, setannya nggak mau. Yang ada? Dia kena gula artinya. Kemanisan. Iya makanya. Gara-gara Mamat juga nih. Kok Mamat? Nih. Beli kembangnya. Lo tiduran sini. Ah, udah terlambat lo. Nih, mudah-mudahan lo nggak mimpi. Tapi bener ya. Abang belum. Ini kagak ya. Itu jadi nangis, Pak. Iya. Enggak. Dah. Dul, bangun Dul. Ayo. Kena nih, setannya kena. Buruan. Mana, Bang? Ini. Pegang. Nih. Pegang. Pegang. Shh, udah tenang, tenang. Tenang. Udah. Bang, baca. Lepas ininya. Lepas. Kentut lagi. Kok bisa kentut sih, Bang? Tahu dari mana tahu. Udah, lepas, pegang. Tahan. Tahan. Ya, lepas ininya. Lepas. Udah, buka. Ayolah bengek lagi. Siapa yang menjaring kepala gua tadi tuh? No. Tuh dia tuh, Pak. Lu, Dul. Enggak, Be. Gua kan babe lu. Iya. Lu anggap gua apa? Kagak, bukan. Mujair. Bukan ikan. Siapa dong? Oh, no, Bang Omeng. Kagak, begini nih. Nih, Pak nih ceritanya nih, Pak nih. Si Adul mimpi terus serem. Gara-gara cincin ini. Nah, sekarang mau ditangkap nih. Siapa yang punya cincin? Biasanya kan jin apa? Gitu. Janjin. Lu jangan mengalihkan pembicaraan lu. Sekarang lu, maksud lu apa tadi, ha? Maksud lu apa? Nggak ada maksud apa. Kalau ada maksud mah kita udah datang sama keluarga. Ngawinin bapak. Ini gara-gara cincin ini nih. Nih. Hah? Kenapa? Kenapa sih, Be? Lepasin dulu. Hah? Lepasin. Wah, ada sekaknya lagi. Seter. Oh, seter. Sokak. Ya, kita nggak tahu. Nggak tahu, jangan sok-sokan. Ya, namanya nggak pernah punya cincin. Biasanya kan cincin begitu ada sekaknya. Seter. Iya, kita nggak tahu. Ya kalau tahu jangan ngomong. Kok kalau ada seter peluncurnya nggak dipindahin? Benteng ntar gue pindah kepala lu ntar. Bisa ya? Ya kagak lah. Ya itu. Kenapa, Be? Ini cincin babe yang hilang. Bang. Oh, hui. Akhirnya ketemu juga. Wah, lu my hero, Adul. Wah, bisa belanja dong my hero. Oh, itu lain. Pahlawan gua lu. Deh, Pak, sekarang udah ketemu cincin. Udah malam deh. Kita istirahat, Pak. Ya dah, ya dah. Ayo. Ya. Aduh. Be. Pelan-pelan lu. Oh. Jangan, Be. Woi. Oh. Aduh. Allah. Aduh. Ini orang nggak ada kapok-kapoknya. Sabar, Be. Sabar lu, enak pakai safety belt lah, gua kagak. Lagian sih kagak pakai sabuk. Apaan sih? Apaan? Gua sampai nyusruk begitu lagi. Lu kenapa sih pakai berhenti dadakan begitu? Apaan, dokter Toto? Oh, no, lihat depan lo. Lu nabrak orang. Oh, no, lihat. Lihat, Be. Waduh. Nih. Gara-gara lu nih. Gara-gara lu nih. Jadi nabrak orang. Turun! Bukan gue yang nabrak. Hei. Aduh. Itu bapak itu ya. Ya, di situ sih bapak. Di situ sih bapak. Ya saya kan mau turun. Uhuy. Ya saya mau turun. Turun, lu mah sengaja lu. Ayo sini. Be, enggak ngapa kan, Be? Kebon orang itu. Lu juga sih. Lu juga menjegah dia anak gua, Bang. Enggak ada sayang sama babe lu. Mau nyamber tangan kita segini. Tuh, lihat. Tuh. Waduh. Ini tanggung jawab duit lagi nih keluar. Bukan. Nih. Emang dia tidur di sini? Belum tentu juga. Lele putih, Pak. Lele putih. Tuh. Oh. Bang, yang aneh ceritain abang. Ngorek-ngorek apa, Be? Siapa yang ngorek? Orang lagi ngorek. Dia nih. Abang ngorek. Enggak. Ini Bang si Jan. Yang ada di mimpi aneh, Bang. Yang udah-udah aneh mau ditangkap. Oh, pikiran lu.